Ya. Terus aku akan beli squishy. Kita rapi-rapiin dulu squishy-nya. Ada squishy ini. Iya. Ini squishy-nya. Lagi ngapain? Aku lagi beresin ini, guys. Nah, aku ya teman-teman. Hai. Maaf kalau aku nih kayak gini soalnya lagi. Ayo udah mulai nih. Oke. Kita mulai. Let's Get start. started. Mbak, saya mau beli squishy. Bas. Terus saya yang itu ya. Saya mau beli squishy yang es krim Es krim. Oh ya boleh deh. sama strawberry. Ya. Terus kue, Kue. Punya kue bagus ya. peach, Apa lagi, Mbak? banana, Banana. kura-kura. Kura-kura. Apa lagi, Sepenuhnya Mbak ya. Sama Masih yang muat, kecilnya ke semuanya. Sama ini. Saya mau beli semuanya deh Mbak. Ini Beli nggak cukup jadi saya ambil aja. Enggak, ini cukup, Mbak. Nggak cukup. Ini cukup loh, Mbak. Ini nggak ini mah jangan, soalnya ini masih bagus. Udah Ini robek. aja. Ini. Gitu ya. Emang itu yang bagus punya kita. Ini strawberry. Yang gigi mah, itu mah. Aku mau beli semuanya. Jadi semuanya. Yang gigi ganti air. Ada. Kita kasih dulu ya. Yuk. Ini sebenarnya 30.000. Tempat ini ya Mbak. Aduh, ribet banget sih. Ini namanya Mbak. Ini 3.500 Mbak. Soalnya Iya. slow tapinya ini bagus. Karena sobek ya. Sobek banget ini 9.000. 1.000 ini. Soalnya nggak slow ya. Aduh. Mbak mau pakai kartu atau Mbak, itu squishy-nya jatuh Mbak ke kolam. Mbak mau pakai duit atau Kolam kursi Mbak. duit atau kartu? Kartu Mbak. Oke. Washer. Karena anti tutit. Ini lembut banget. Tapi yang ini mahal. Loh. Plastik. Gede. Gimana? Ya, kaki. Gimana nih sekali lagi? Plastik tutit. No ya dada aja. Ini soalnya kita mau nginap, ya kan? Ya kan, Iya. Kak? Dulu yang kecil-kecil nggak jangan itu, yang gede baru. Ini yang kecilnya ada ai belum kayak buruk. Kita bayar dulu lah, masa pencet-pencet aja. Tuh Mbak, belum Mbak. Peach. Kitty Pretty. Jadi berarti Aku namain ini Kitty Pretty Noy. Ini kepiting. yang itu Strawberry, album strawberry. Ada iya, kue. ya. Ini cukup sih. Ini yang ini apa? Nggak cukup di sini ya. Hai. Cukup ya. Coba kita kesini dulu yuk. Kita kesini. Maaf itu kepala ya. Ya kita kesini. Ini sepatunya. Kemarin aku pakai baju aku. Udah kegedean nih sama Bara. Mana sih Mama? Kita
Ngapain Dewi? Video. Nah, ini udah beres semua. Udah beres jadi 3 dan jadi segini mbak. Segini. Oh iya, Jadi satunya ya. Makasih udah nonton, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye.